Yn anffodus, mae'r ysbyty wedi cael oherwydd feirws berig bywyd sy'n rwc o gilydd ernodol. Ond mi fydrech sicrhau chi cyn pen dim, mi fydd yr ysbyty fel pin mewn papur. Ond, Hewcyn, rydym gadael hebdda fi? Ond, fi am y breuddwydion ni, dwi eisiau bod yn seren Bob. A mi fyddi di Lois, fi'n siŵr fyddi di jyst fydda i ddim na i weld ti achos mae di rhywun chwarae'r hits a Radio 1. Ond hew nes di, Alfo, please, na i gan un cam arall i chdi. Na! Stopia fo! Os da chi unrhyw beth i ychwanegu? Fi? Wel, yr unig beth sy'n ni'n gweud yw... Wy'n dwlu ar sbyty hospital.